Os ydych tîm yn gweithio dros newid gymdeithasol neu amgylcheddol, mi fyddwch chi'n gwybod pa mor heriol y gall fod. Efallai bod llawer wedi cael trafferth teimlo'n gysylltiedig â phobl, lle neu bwrpas. Gall hynny danio pryder, anobaith a chwythu plwg. Dyna pam y gwnaethon ni ddatblygu Inner Change Works. Rhaglen 6 wythnos ar-lein sydd wedi ei greu ar gyfer sefydliadau sy'n cael eu harwain gan werthoedd ac sy'n barod i greu newid o'r tu mewn allan. Bydd eich tîm yn cael cipolwg ar y systemau rydym yn byw ac yn gweithio ynddynt, fel teuluoedd, cymunedau, gweithleoedd a thu hwnt. A sut mae'r systemau hyn yn ein llunio ac yn cael eu llunio gennym. Drwy arferion pwerus sy'n seiliedig ar ymwybyddiaeth ofalgar a thosturi, byddant yn dysgu sydd i aros yn gysylltiedig â'u pwrpas, meithrin gwydnwch, meithrin gobaith gweithredol ac ymateb yn fwy effeithiol i heriau ein hoes. Byddan nhw'n gadael gyda dulliau i gefnogi lles, cryfhau perthnasoedd ac arwain newid efo eglurder a thosturi. Os di'ch sefydliad yn barod i fuddsoddi mewn arweinyddiaeth gynaliadwy sy'n ymwybodol o systemau, mi fyddan ni wrthi'n boddau yn clywed gennych chi. Siaradwch efo ni am ddod â Inner Change Works i'ch tîm chi.